Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong maray na pagkahapon mga ka-aksyon, welcome sa tuyang programa. Aldaw kitang ngunyan li Lunes, petsa 29 na kan bulan kan Marso taong 2021. Kami an sa indong mga kakairiba, Remy Araneta Mendones, Anma Salvador, ken Bicolandia. Masiram na hapon, Bicol Region. Ako mampuan sa indong lingkod, Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. Ini ang programa na magiging kakampi kan mga inaapi. Ini ang programang magiging kasurog kan mga Bicolano, makakatabang kan mga nangangaipo. Ini ang Tabang Ora Mismo. Maray na pagkahapon, partner. Masiram na hapon, partner. Saro na naman na makabuluhan na aldaw asin programa ang pag-iribanan tangunyan. Correct. Papanoon ta partner nin pagkamot asin pagtabang ang episode tangunyan na pagkahapon. Papanoon tanin kaugmahan ang programang ini. Yes, partner. Special giraray ang sa tuyang episode. Huli kay banta pa man giraray ang tao na nasa likod kay ining programa. Ang tao na padagos ang pagtabang sa tuyang mga kababayang Bicolano. Kaya nga ni dasok or pano ang programa, pano nin pagtabang, pano nin pagkamuot, pano nin kaugmahan, tayaon mismo ang taong nasa likod kang programang ini. Yes, mga ka-aksyon, kay banta man giraray ngunyan si Congressman Zaldico and of course, partner, mas magiging espesyal kasi duwa partner ang magiging katuwang ta sa pagtabang ngunyan na paghapon. Yes. Kay banta ngunyan, ang daing iba mga ka-aksyon, ang duwang congressman, of course, si Congressman Zaldico asin Congressman Alfredo Garbin Jr. Maray na pagkahapon tabi, Congressman. Mga ginagalangan na representante kan Ako Bicol Party Lista. Yes, maray na pagkahapon po, Congressman Saldi asin Kong Pido. Kong Saldi, maray na hapon man sa Indo, Remy, Joshua, yaw naman kita girayagdi. So, thank you again. Yaw kita girayagdi. Arog kan sinabi mi kong, garo ining programang iningon niya na pagkahapon, pano na naman po nin pagtabang hali sa puso mo. Yes, Joshua and Remy. Yeah, so it's good na yaong kita digdi. May mga kababayan naman kitang mga Bicolano, may partner. matatabangan na naman kita, partner, na mga kababayan ta na lubos na nang naipunin tabang. Tatabangan ni Kong and papaugmahon pa. Yes. Si Congressman Pido din, yaon din ngunyan mga ka-aksyon. Maray na paghapon sa liwat tabi, Congressman Pido. Maray na hapon, Remy and Joshua, and sa satuyang guests. And of course, sa satuyang chairman kang Ako Bicol Party List and founder kang Action Ko. It's good to be here.
naugma kita na makasabay ta mismo ang mismong nagtugdo ka ini na action center na ini. And at the same time, syempre, pero may kaugmahan ta na magtao, magtulod kitabang sa tuyang mga kababayan na nangangaipo. Opo. Aram ang pagkakaiba kanina, partner. Yaon mismo sa tuyang mga representantes kan ako Bicol, yaon mismo sa mga taong nagtatabang, yaon man so tatabangan. Kaya importante, ora mismo partner iyan. Kaya ngunya na pagkahapon mga ka-aksyon, igyo kitang primerong tatabangan ngunyan, saro tabi ini o nga residente kan Donsol, particularly in Barangay Imagaan. Yes, Oro Arayo partner. Barangay Imagaan, Donsol, Sorsogon. Saro siyang 28 anyos, alagad ang itsura niya dahil na nagdakula partner, hulikan sa iyang kamatayan. Gusto mong sabihin, 28 years old na siya, pero dahil nag-develop maray. So, hulikan sa iyang physical na kaanyuan. Yes, because kan sa iyang kamatayan. Kaibahan man ngunyan, si Nanay Merly an sa iyang ina partner, nanganing iyuan makaulay tango niya na pagkahapon. Maray na pagkahapon tabi Nanay Merly. Hapon po sa inyong lahat po. Opo. So, halik pa kamong Donsol, Manay Merly, tabi. Opo. So, ini pong aki mo, 28 anyos na. Opo. Pero dahil po siya nagdakula. Hindi po nagadakula, hindi nakaagi. Opo. Nanay Merly, si Sarah po, diba? Si Sarah Isaw, sa imong aki. Nanay Merly, pakiistoryahin daw po kami kasi according po sa doktor, thyroidism daw po ini. So, pakiistoryahin daw po kami, Nanay Merly, kung paano po puon kan sa imong iminundag si Sarah, tapos hanggang sa ngunyan po, arog na po kaya na sa iyang sitwasyon. Nung inakas ko po yan nung 2 bulan pa sana siya, bali nung sa Philippine Children's Medical Center, tinabangan ako nung amo ko na nagtatrabaho ako sa Manila, mananahi. Tigpa-doktora na, pina-check upan. Pira po ang aki mo gabos, Nanay Merly? Dua po. Susubang, bunso ko yan Sarah. Opo, yaw na agom susaro. Kaya kaming doon na sana ang magkaiba sa balay. So agom mo po? Solo parent na po ako. Since birth sa ani. Okay. So puon po kan iminundag mo, inakus mo ining si Sarah, ika na po ang nag-asikaso sa bilog na 28 taon. Kumusta po ang pag-asikaso, Manay Merly, kan ugwanin aki na araw po kay Sarah? Sobrang mahirap. Pero pinaglalaban ko kasi paninindigan ko to. Kasi kahit mahirap, kakayanin ko. Sobrang hirap kasi lalong-lalo na ako pa ang bumubuhay sa kanya. Yan nga ni Puan, isusugpon kong hapot. Paano po ang pagbuhay-buhay na ika nag-aasikaso sa aki mong si Sarah na medyo may siring kaining sitwasyon kabugtakan? Paano po sa pagkabuhay? So pang-ural daw po nindong pangangaipo? Nagtitinda po ako ng fishball, naglulugaw sa pagkaga, tsaka mga iba-ibang halo-halo, gano'n. Day ka man po titamaan kay kapagalan bilang ina? Amo po, minsan kayaon man akong kamatian sa sobrang pagal kasi. Nagtitinda ako tapos muli ako sa balay, ilingan ko siya. Nakaigda lang siya sa banig. Hindi man po siya nakaagi. Hindi ko man pwede siya pagparadara dito sa kalsada sa pagtinda ko. Nagibi siya dito sa kalsada pag napagal na siya. Kaya mas gusto niya nakaigda lang sa banig. Pag-araw po kaya nanay, sisay po ang naghihiling-hiling sa iya sa harong? Sumader ko, senior na po. Yun man na nagailing-iling. Pero tuwing oras ng pagkaon niya, nagawa uli ako, tapigpakon ko siya dahil hindi ninda kayang pakaanan niya nita. So nadalagan ka po pundo man sa imong lokasyon, madalagan ka para riparoon lang siya. Ririguson ko pakaanan ko. Armo partner, base sa mga nahiling ko naman sa pelikula, sa telebisyon, so mga arong kaya na sitwasyon, may hapot lang ako, Manay Merly, dahil nagsasagi sa isip mo, paano kung mawara ka? Paano ining akin? Paano po ang pag-ataman, sisay po ang sa imong bibilinan kay Sarah? Po ang sa ko napigisip kung ako ang maunang magran. Hindi ko po aram kung paano siya, paano nagkatarakot so tugang ko mag-alaga sa inya ta.
pagpikpakan po siya, naikog po siya. Hirap siya maglunok, kaya perming naglulugaw ako, tapos yung mga pagkanyang malalambot. Tiyagaan po talaga ang Dikdik ko, tabing madurog. Pag araw po kaya nanay, masakit, aram ta po na masakit ang pag-ataman kay Sarah, given na araw po kaya na sa iyang sitwasyon. Sain po ka muna ay naguhugot nin kusog na buot, padagos po ka muna nagiging makusog para kay Sarah? Permi po ako nang magabi-gabi pigabasa ko subo ning rosaryoan. Nagparapangaji ako sana maging malakas kami na wala ning kailangan. Di bali nang arag siya san hindi nakaagi basta wala siya namatian. Kaya sige po ang agad ko sa Panginoon na sana makalakpas kami sa mga sitwasyon, makaraos. Tama-tama, partner. Nadangog ta ang istorya ni Nanay Merly sa tunay na kamugtakan ni Sarah. Yaon digdingon yan, siyempre, kaibanan ta si Congressman Saldico and Congressman Pido Garbi. Kung sa nadangog mo po na sitwasyon ng kamugtakan ni Sarah, ano po ang masasabi mo? Well, Nanay Merly, believe ako sa imo, no? At sa imong determinasyon na talagang grabe ang sa imong pag-inguwa. Ano, sabi mo nga ni, paninindugan mo ini. And ako sa gabos kita ka Pilipino, no? Because sabi na maski arog ang sitwasyon to pero kita pinakamaugmaan. Kaugmaan is build up the reputation for 28 years mong pigalagaan po Nanay Merly, ano? Na so talagang lalo na naguhugat ka sa imong kusog ki but as prayer talaga kay sa tuyang Diyos kasi iyan nang siguro kung day kamo nagtubod day kita nagpapangadji baka na kaigwana kitang depression, suicidal and kairak man si Sarah, no. So nakula ang sa kuya sa imong pagsaludo sa pag-asikaso. Kumbaga kung nahiling mo na ini sarong patunay kan pagkamot kan sarong magurang sa akin. Sarong magurang na pagkamot. Actually ako nga ni partner, pagihiling-hiling ko sa sakong sitwasyon, magaday ko kaya and na... siyempre, si Kong Saldi bilang sarong magurang man, and si Kong Pido, mga magurang man sila, kaya namamatian maninda ang pagmati kan sarong magurang sa aki. In the first place, saro pa, solo siyang nagbubuhay kan sa iyang aki. And Solo naaram... aki? Dua. Dua. May saraw. Pero kang... Sa istorya mo po, Nanay Merly, kan inaki mo po 28 years na mayong sa iyang ama. So, ngunyan po wala pa din. Wala pang komunikasyon. Ay na po so ama pala Nanay Merly. Pasensya na medyo chismoso po ako, ha. Nasa Ilocos Sur po siya. Nang ibang bahay na. Opo. May iba ng love life. Opo. So, warang financial assistance na papadaraan sa iyang ama. Tama-tama. At least klarado partner kung ano ang problema na iba lang ang sa tuyang partner ta medyo na-touch kitang maray na iba ang pag-asikaso kan sa 28 anyos partner. Nagtitinda ka, nagigibo ka kan mga gibon sa ro. Kumbaga lagari ka partner na pag-asikaso sa iyang aki. Ngunyan, may pag-asa si Manay nakabot sa digdi sa programa, natabang ora mismo ni Congressman Saldico digdi sa Action Center. Siyempre, partner, pwedeng pauliunta si Nanay Merly na mayo siyang mabibitbit, as in mayong pag-asa yan ang kagustuhan ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbi na tabang ora mismo. Tabang ora mismo. Sa ngunyan, napunto mga ka-aksyon, itatauta ang kahagadan kasi ang kahagadan ni Nanay Merly, aputong ta partner, tagaroon na lingawan ta kung ano ang kahagadan. Medyo magabat yan na nakaigda lang pero may nakakabuylo. Day niya maiba-iba duman sa iyang lokasyon. Ano Nanay Merly, request mo? Pinaka kamautan mo, Nanay Merly? Yung stroller na pwede may masakayan siya. Para maiba-iba mo siya duman sa pagtinda-tinda mo, ngaon lang sa side mo, tanganing dahil ka magparaan na magparauli-uli. Iba man partner, kasi kung puro karga ni Kwan, magabat-baga si Sarah. Magabat. So kung may stroller, pwede niyang maipurupasyar pa. Maipurupasyar, mapaiga niya duman, na dahil siya naghahadit na pag mauli-uli pa para lang riparoon pagkaon. Bueno, partner! Dinangog mismo ni Congressman Saldico sa imong kahagadan. Ora mismo partner. Nagpabakal si Congressman Saldico ning stroller mga ka-aksyon. Kaya uya na ang stroller na pigahagad ni Nanay Merly. Para kay Sarah! Ayan! Ayan.
Aha. Aha, si Miss Uy, Jody ang nagdara ka Magayon na na... klase pati niya. Ayan, Maray na klase. Oo. So yan. Isakay ta na tulo si Sarah. Sige, siguro patabang na lang. Manay Irving. Aside kang stroller mga ka-aksyon, Yan. partner. Mga tugang si Congressman Saldico mismo ang Kumilarga, matransfer matransfer. kay Sara Ayan. Dumansa stroller Wow. na bagong makarga, bagong sakayan ni Ayan. Sara kasabay si Congressman Pino Garbin. aside ka yan mga ka-aksyon, mauli man in grocery items si Nanay Merly. Oo. Dakulang bagay yan, partner. And igwa pa, maliban sa stroller, igwa pa kay mga itatao si Congressman Saldico and Congressman Pido para digdi kay Sara and kay Manay Merly. Ayan, partner. Nahiling ta na medyo nauugma si Sarah kan sa iyang bagong... Wow! Ayan, baby Oo. Sarah. Hindi, upo lang po. Sige. Gusto niya, upo. Ayan. Ganyan talaga, partner, ang sitwasyon. Ta, syempre, Oy, very Ayan. good. Oh. iniman mga ka-aksyon and grocery items, syempre, partner. Dakula. Oo, may bagas. May mga dilata, may gatas digdi partner Kompleto. para kay Sarah and mga cupcakes kasi partner ang Yan. sulumenting Garon na ninibago pigkakakan. si Sara. Ayan. Happy si Sara. Happy si Garon. Sarah. Manay Merly, first time niyang Ayan, nakasmile si Sarah. Makalunad sa stroller? Hello, nakasmile siya. Ayan. Gusto niya makatukaw lang. Ayan. Sa laog ng 28 taon, ini ang primerong pagkakataon, partner, No. na si Sara magkaigwan ng stroller. Stroller, oo. Kasi partner, ang dati niya lang napiganuhan, walker. niya po, So, dahil niya man ito, maiba-iba si Sarah sa iyang ano. Sige, tama, kuhan muna. Naninibago. Natural yan, partner. Naninibago pa. Kay Naninibago kuha si ng Sarah. extrang ulunan. Ayan. Okay? So, Manay Merly, maliban po sa regalong stroller ni Congressman Saldico and Congressman Pino sa imo, may grocery, May grocery items ka ka pa. And of course, partner, Uni na. partner ang pinakamagayon. Dahil Kasi, siyempre, nadangog ni Congressman Saldico sa kamugtaka ni Nanay Merly. na 28 Pati si taon, Sarah, opo. solo sa pagkabuhay, dai kikatuwang, Correct. dai nagsusustento. Yan ang pagkakaiba. Ano, partner, Yung pagkasabi ko sa imo dahil pa kita nagpupuon programa, si Congressman Saldico, maski dahil pagkaaram sa Maski pag-ibukan dahil pagkaaran, aki, pag-ibukan pero aki. pag-abot sa pagsustento, may partisipasyon si Congressman Saldico. Kung nadangog mo po mismo sa kamugtakan ni Manay Merly, Ni na wala Manay siyang Merly. katuwang. So maliban po sa stroller na kaagadan niya and grocery na ora mismo tinaw. Pero may asistensya po kamong itatao. Nanay Merly, doon ko na nagtitinda ka kay fishball. So and kung ano pang mga pwede mong itinda, no? Titinda ng sira, no? So I think dagdagan mo yan sa imong puhunan, pang livelihood. Iba kaming 15,000 na Wow! 15,000 Tumatagingting na 15,000 worth of pesos. livelihood, yes. para dumakula ang sa imo pang Kung revenue. yan, pwede niya yan madagdag duman sa puhunan niya sa fishball. Or kung iba pang mga gusto niyang itinda. Gusto niyang O, kung ano itinda. pa, na para ang livelihood na kung ano pa Masustiniran niya po. mo mas dakulang kasi mas dakulang kwartang pigpapaikot, mas dakul kang madidilin siya na para madagdagan ang pagkabuhay ni Sarah, Nanay Merly. So partner, 15,000 worth of livelihood. Livelihood. Hawak ni kaput ni Congressman ang certificate. So basahon ta muna ang nilalaman kay ining certificate. Sige. Oo. So ako Bicol Party List, second for Embarcadero de Legazpi, Legazpi City. This certification is issued to Miss Merly Macandog Isaw with residence at Imagaan, Donsol, Sorsogon as a proof that the above mentioned is given one slot for the Sustainable Livelihood Program of the Department of Social Welfare and Development funded by Ako Bicol Party List. Once eligibility is confirmed by the processing official, Ms. Isa will be receiving a livelihood assistance grant amounting to 15,000 pesos only. So, dakulaon, 15,000 pesos. 15,000 pesos. Yes, the grant shall be awarded upon completion. So, given this 29th day of March 2021 at the Action Cost Center, Embarcadero de Legazpi, Legazpi City. Signed, Honorable Elizalde Esco, Chairman of Ako Bicol Party List. And Ayan. maghadit si Manay Merly, tatabangan siya kan mga staff kan Action Cost Center and Ako Bicol para iproseso ini na mga kuha niya na
mapakinabangan niya. So 15,000 pesos na magagamit niya sa pang-oral daw na paghanap buhay. Ayan. So Nanay Merly, ito po ang sa imong patunay na ika po ay makaka-receive ng 15,000 worth of livelihood. Mensahe ta po kay Congressman Sal. Ay, may habol si Congressman Pido. Explain talaga Opo. kasi may proseso so Sustainable Livelihood Program na pinag-initiate kang Ako Bicol through the effort of Congressman Saldico. May mga requirements tabi kitang isusumite. Bako yan ora mismo na makukuata so cash. But as mentioned earlier by Joshua, tatabangan tabi ka mo kang Ako Bicol staff para makapag-comply ka mo kay itong eligibility requirements tabi. So this is designed to help itong mga may negosyo na naarog sa imo, na nagpupuro fishball na, and those who were itong mga nagkataranggal baga sa trabaho. And magayon na bareta dahil ini pinag-i-implement mi kang Ako Bicol Party List kasi in Action Co Center bako na sa probinsya kang Sorsogon or sa probinsya kang Albay kundi sa bilog na Kabikolan sa anom na probinsya kang Kabikolan padagos tabi kami nag-identify ngunyan kang mga beneficiaryo and maswerte ka mo nanay dahil na-identify ka mo kang Action Co Center through Congressman Saldico and believe ako sa imo dahil tama-tama suminsahe na pinagpapaabot mo niyan ang pagkamot kan sarong ina talaga warang sukol without measure and timing man na ining mensahe na ini resonates lalong-lalong yan na Holy Week baga Semana Santa so pinahiling na pagkamot sa tuya kang mahal na Diyos He died on the cross to save the whole world arog man ka ng pagkamot kan sarong ina na maski anong mangyari they iwawalatan sa iyang aki padagos na tatawan ki pag-aruga asin pag-asikaso tanganing mabuhay lamang 28 years 28 years na uning stroller na regalo sa imo ni Congressman Saldico this is only good for 7 years old pero pwede man pala ng 28 years old tigdi sa sarong kamuktakan kan sa imong aki na may very rare na kapansanan naruduan mo Remy so pelikulang The Curious Case of Benjamin Button medyo si Brad Pitt diba? Diba? Pero kung iilingon mo ang sitwasyon baga parehas kung paano pig race kan sa indang magurang ito ang nag-alaga o garing so agom. So girlfriend niya talagang but just to say tabi Manay Merly na believe ako sa imo dahil kaming duwa ni Congressman Saldico in Action Center dahil sana gabos na ina arog sa imo ang pagpadaba asin pag-aruga kan sa indang aki anuman ang kamugtakan kan sa indang mga kaakian. So, salamat Kong Pido na daog ta partner ang mensahe ni Kong Pido. May kasabihan kayo sa Tagalog partner, dakilang pagmamahal o pag-ibig ng isang ina sa kanyang anak. Correct. So, na daog ta partner kasubago si Kong Pido, agad ang tamanin ni mensahe si Congressman Saldi para sa pamilya Isaw. Well, Nanay Merly, sana maging maugma and mapagyan ang sa imong buhay sa pag-ataman through this stroller and sa tuyang Sustainable Livelihood Program makatabang sa imo sa kay Sarah and padagos po sana ang pagpangadji yan mataw sa tuyang kusog and pagmamahal para padagos na tama sipin mo sabi ni Doc Gianan Kasibago usually daw is 20 years but Lord give us 28 years old sa imo si Sarah so until now so talagang sa imong pagmuot kay Sarah ang iyan man ang nagpakusog man siguro kay Sarah para ilaban ang sa iyang kamubutan makaiba ka mundo. Ayan. Partner, totoo yan partner. An ina, pag gari nadudugtungan ang buhay kan aki, tayaon pirmi ang pag-sarig, yaon pirmi ang pagpadaba, na feel iyan kan sarong aki. Kumbaga, gusto niyang mabuhay, kasabay ang pagkamuot, pag-alalay sa iyang mahal na ina. Pirmi siya nabubuhay para kay Isa. Patuloy siyang bumabangon para kay Sarah. Ang pagkamuot kan sa iyang magurang sa iya. Mensahe partner. Nanay Merly. Ni Nanay Merly. Pagkatapos na sa imong mga kaagadan,
So mga request mo, ipinagkaloob sa imo ngunyan, ora mismo. Ora mismo, ni Congressman Saldi, ni mo kay Pido. Congressman Saldi, kay Congressman Pido, ngunyan na pagkaldaw? Nagpasalamat po ako sa inyong duwa at sa lahat ditong mga staff. Sobrang salamat po ng natuklasan niyo po kami ni Sara na matabangan kami. Salamat ng sobra sa Panginoon na naging tulay kamo para maabot kami ni Sara. Salamat po ng marami. Yun po masasabi ko. Sa mga tabang nyo sa amin, ni Sara, sobrang pangarap ni Sara yan, ni 28 years old na hindi siya nagkakaroon ng ganito. Sorry po. Kaya, hindi ko alam kung paano kami makabili ng ganito kasi wala akong pambili, hindi ko kaya. Kaya salamat sa inyo po, tabi. Okay. Sobra. Yan, partner, ang patunay kan Di udok ako- sa buot. Bagaday ako makatarang partner ta. Puon pa ka ito partner talaga. Di pa ako digdi sa action ko. Talagang nahiling ko na ang sitwasyon kung paano ginagampang ni Nanay Merly Si Sara. Sara. Kaya And ngunyan mismo, halos day makatubod si Nanay Merly naigwanan ng na stroller. magkakaigwa pala sila kayan sa paagi kan programang ini. Kaya iyo bagay ini ang pigpaparauro-uruta partner dito sa programang ini natabang ora mismo. Ini ang programang Mapabago, maski puro nagtatauning papaano pag-asa. partner, yes. Maski puro Nagpapakusog din papaano, buot. mababago ang itong pagtubod kan saro na nawawara na ning pag-asa. kumbaga ini ang paglaom kan mga kababayan tang Bicolano. Digdi nagkakaigwas sinda ning kusog buot na magpadagos kan Sa indang buhay, partner. Oo. So, mga tukang, yan po ang primerong bisita ta na tinabangan ni Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin digdi sa programang Tabang Ora mismo sa Action Call Center. At yan, sa pagbabalik po, may eksperto kitang udalubhasang doktor na makakapagpaliwanag kang sitwasyon ni Sara na sa tuyang naging bisita and tinabangan, inalalayan, inayudahan kan Action Call Center digdi sa Tabang Ora mismo. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara na ikauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko online TV page. Kang panahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan mi kainuman. So, araw kaya ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Indo kay Kuhan paano makalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, iba na po kitang malinig na libreng tubig, ano?
Dahil naman po nido kay puhan na maglakaw ning sarong kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa niya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kayan ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Goki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, magkasararo, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing paibabaw, daing pairaro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang ora mismo mga ka-aksyon. Sa puntong ini, makakaibahan ta si Dr. Gianan, Dr. Christopher Gianan, para maaraman ta ining issue ni Sarah. Pero before kayan mga ka-aksyon, buot ming ipasabot sa Indo, nagabos na sa muyang mga guest, nagsairarom sa antigen para magsunod sa satuyang health protocol kan satuyang pigpapautob kan gobyerno. So ngunyan, makakasabay ta mga ka-aksyon si Dr. Christopher Gianan, tanganing masabutan ta kung ano ini yung sitwasyon, manungod sa issue ni Sarah Isa. Maray na pagkahapon na Dr. Gianan. Yes, maray na pagkahapon tabi, Ma'am Jen, Sir Jos, Congressman Saldi, and Congressman Pido. So, nahiling ta po ko subago, so kaso ni Sarah, ano po, and based from physical evaluation ta, masasabi ta ito na sarong endocrine disorder. Ang endocrine kaya, sarong sistema po yan kan sa tuyang lawas na nagko-control kan sa tuyang growth. Ano po? So, primarily, pwedeng affected po so thyroid gland, ano po, na nagkaigwa siya ng symptoms of dwarfism. Ang symptoms of dwarfism, bali naging stagnant po so growth niya. Kaya kung naiiling po nindo, at the age of 28 years old, masasabi mong so size niya is just like 2 years old. Ano? So, arog kayo ito ka-delay so growth niya. So, pag-arog po kaan, ang gabos na systems man sa lawas niya, is delayed. So bago nga ni... so bakulang po, Dok, so height, bakulang so... Ang apektado, kundi oo. so gabos na... Genes niya, itong sa iyang pagtalubo. Yes po, gabos na sabihin tang internal organs or itong pigapod tang human body system. Ano po? Pati brain development, iyo po, kaiba po dyan sa mga growth stagnation ta. Okay, maski so kuanda isa nakakataran. Ano po, Doc, ang usually ang nagiging kausa kung nataan sa mga individual, nagkakaarog kayan? Duman yan sa pagbabados, halimbawa? Is it because may hereditary or ano po? Sabihin tanang ang mga arog kaining hilang, ano po, primarily is a genetic factor. Ano? Okay. Pag sinabing genetic factor, nagkaiba po ning abnormality duman sa gene sequencing, kaya nagkaiba po ning arog ka na manifestation kang niluwas. Ano, usually ka mga dwarfism po is talagang sabihin tang inborn disease. Ano po?
na connected duman sa biyuntang genes. So actually tama so sabi ni ni Kong Zaldi na talagang based from studies ang dwarfism has also short ang lifespan. Short ang buhay, so halipot lang. gabos pinahalipot. Ano po? So aside kan paggalipot, inaabot lang ni mga pirang taon lang tabi, average Doc, of 20 usually. years. So itong 8 years na ito is already a bonus. Kaya talagang nahiling ta so talagang pag-ataman. Ano talaga so effort man kang sa iyang ina na padakulaon siya in spite of itong so incapacitated bagasinda sa pagkabuhay. Opo. Dok, sa sanggatos porsyento or siguro 1,000%. Okay. Na pigluluwas na aki sa Pilipinas, sa Limbawa, pirang porsyento ang nagkakaigwanin arog kaya? Sabi yung tanang nasa 2 to 3% lang out of 100 mga tulo. Ano po or sabi yung very rare po yan. Di syempre habang nagdadakol ang population, minasadit man ang porsyento. Di ang ang management is talagang ma-sustain mo so pagkabuhay in the sense na di magkaigoning comorbidities. Pag sinabing comorbidities is other complications. Saro sa mga naging komplikasyon duman kang pig-review ko sa available laboratories is sa baba na so sa iyang hemoglobin. Hemoglobin. So, saro yan sa mga dakulang factor na maapektaran ang sa iyang hawak. Yes, definitely pati sa brain, sabi ni Kokpido, kaya man affected so pigapuntang brain development. Once sa baba ang sa imong dugo, aramtaman na ang red blood cells yung nagkikerek ang oxygen, ma-decrease man sa oxygen content sa brain kaan. The reason for that is almost 70 to 75% kang blood production ta came from bone marrow. During dwarfism, mahiling ta harali put man baga so sa iyang bone develop. So sa iyang bone growth and bone development. Kaya apektado sa production kang sa iyang red blood cells. Okay. Doc, partner, ang sabi mo 20 years usually ang nagiging buhay ni tapos may additional siya bonus na ining 8 years. Pira pa sagkod, Doc, kung sa tuyang gusto Ramon. Gusto sabihin, partner, piraan maximum. Maximum na pwede nga umirit, di ba? Maximum na pwede pang buhayon or mabuhay ining si Sarah. I cannot measure the actual age or span of years na pwede siyang mabuhay, but if we can address the comorbidities or the complications, mas mahalawig pa po ini. Kung pirang taon yan, hindi ko masabi. Basta makontrol ta itong complications na dara kang hilang na dwarfism, pwede pa ining ning 2, 3, or even 5 years. Basta i-control ta lang po itong niya. So kinakaipuhan lang na talagang atamanon maray si Sarah. Tamang pagkakan and likaya na magkahelang. Yan nga ni partner ang sunod kong siguro magiging kahaputan kidok. Dok, sa mga arog kayo na sitwasyon, sabi mo mga 2 to 3% out of 100%. Ano ang advice mo sa mga magurang na igwanin arog kaya na kamatianan sa indang mga aki? Okay. Ang first kan po, igwana po kitang programa sa mga birthing centers para maiwasan po ining pagkakaigwan ng mga genetically or inborn disease. Igwabaga kitang pigaapod na newborn screening. Alright. Tama. So ang gabos na mga aki na bago iluwas sa ospital, usually dapat mag-undergo po kita newborn screening. Totoo yan. Para makalikay kita sa kailangan ng mga aki. Yes. Madeterminaran ta na. Madeterminaran ta na. Atamanon asikasun so aki. Tama. Ta syempre buhay na iniluwas na maluwas ang resulta kan after a week or less than a week. So pag may na-detect po kita na sabihon tang ilang na due to itong inborn, mapipreventaran ta na ang mga possible complications and matataraman ta na ang magurang kung paano ini papadakulaon. Maaraman ta na do kung paano itatratar. Ayan. Tama po. So actually ang mga eksperto ngunyan ang sa tuyang Department of Health di man nagiging pabaya sa pag-impormar kana public na pag nagbagong pangaki kinakaipuhan sa agi sa newborn screening para ma-determine kung ang aki ba igwaning kailangan tanganing mapreventaran. Opo. Para mabawasan taman so pigaapod tang number or percentage ka mga pigluluwas na mga araw kaining aki. Kaya talagang importante man na during itong pregnancy period, talagang dapat matawan po ning sapat na sustansya. At maging pag nag-aki na kung sakaling may defect yan, i-maintain lang po ang nutrisyon. Tapos importante man po diyan ang sabitang supplementation, vitamins. Ini si Sarah, saro sa mga bulong niya is itong pigapuntang ferrosulfate or pampalangkaw kang sa iyang dugo. Opo.
Opo. Okay. Doc, salamat na maray po sa Salamat po. imong pagiging dalubhasa sa arog kaining mga sitwasyon na ika mismo nakapagtaunin kapaliwanagan and advice naman duman sa mga may siring kaan na nakamugtaan. Maraming salamat, Dr. Yes, thank you Christopher man po, Gianan, Ma'am sa Jen. imong And- oras asin And panahon. Mr. Saram, thank you po for guesting. Ayan mga ka-aksyon, nadangugtaan na paliwanag ni Dr. Christopher Gianan kung ano ang kamugtakan kan sarong may dwarfism. Tama ito, Doc. So, aside kang thyroidism, igwa pa ning paliwanag si Dr. Christopher Gianan. Diyan sa lang tabi ka mo mga ka-aksyon, sa samuyang pagbuelta, kadakol pa kitang pag-urulayan, asin pag-restoryan, asin mga tatabangan, digdi lang sa tabang, ora mismo. Wara ang si water system na wara pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo din. Dakula na ang sambuyan o mga mahiling na kamo maugma, kamo salamat na hindi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawag ako sa tubig na Maria Rizal, matawan ng Bicolano para po maikot we want to focus po and hindi po alungin ng vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malilim. Kaya ang Barangay Imalndod po, gusto mo pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalndod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaom mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po.
Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Nagbabalik pa po ang tabang ora mismo. Sa puntong ini, kasabay tamang manggiraray si Congressman Saldico and Congressman Pido Garbin kan Ako Bicol Party List. And ngunyan, saro na naman na kababayan ta ang matatabangan, pero i-representar lang ini kan sa iyang tugang partner. Kasi partner, si John Philip, medyo... Dahil na makakadigdi sa studio mismo. Maluya na partner. Pero kan saro, nagpasyal pa man digdi, nakaiba kan sa iyang ama, nahiling tang sitwasyon. So subago ang tinabangan po kan programang ini ni Congressman Saldico and ni Congressman Pido Garbin from Dunsol, Sorsogon. Ngunya naman ang masunod na tatabangan, hali naman po sa Banwaan kan Kamalig. Albay. Particularly sa Palanog. Barangay Palanog. Okay. So, dahil po makakaabot digdi so mismong persona na nangangaipo kitabang, si John Philip, kaya ang marepresentar sa iya, ang sayang tugang si Mark Joshua Llames. Tukayo ko pala niya. Oo. Aramon ta partner ngunyan kasi dahil naman makaabot sa iyang tugang, kaya through Mark, ano ang sitwasyon kan sa imong tugang Mark? Pirmi lang po siya, nakahigda po, tapos mapayat, tapos nag-oxygen po. Ano ang pigmamati para maraman kan sa tuyang mga kababayan? Ano ang kamatian kan sa imong tugang? Ning stage 5 ning kidney po, yung CK disease. Nasa kuwan pala na medyo malala na partner. Ayan partner, nailing ta sa tuyang screen ang kamugtakan kan sa iyang tugang partner. Saan siya nag-i-stay ngunyan tabi? Sa harong po. Sa harong nindo. So duman sa harong nindo may oxygen? Nagbabakal po sa ginubatan po. Murarayo pa. Si John Philip, ang sa iyang tugang partner, nagtrabaho ini sa Metro Manila, tapos perang taon man, tapos nag-uli lang digdi dahil pinauli nga ni huli tayo kaning kamatayan. Digdi na na-found out partner na dinara sa ospital, yun na ito na igwa na siya ang trabaho niya naman sa Metro Manila? Sa po siya, sa Samsung po, nagtatrabaho. Hindi ko po kung alam po. Sa sarong po yan? Sa sarong electronic company. Electronic company. Kidney problem. Is it related sa work or may connection sa trabaho? Siguro po, tas siguro sa mga pagkaon man garot po. Sa pagkaon. Baka mahilig siya sa maalat. Sa bagay kung pag taga-probinsya ka tapos nagtatrabaho ka sa Metro Manila, siyempre nagbo-board ka lang. Tapos pero instant ang gusto mong kuhan kasi nagmamadali ka. So oras baga partner duman, iba ang lifestyle duman, iba man digdi ang pag mata mo, imbis na mamahaw ka masirang na pagkaon, ma-instant ko na lang. Nutrition, so mga masga. Duman, so mga pigapod na easy to cook. Pag ready to cook. Medyo pagal ka na, pirot ka na, imbis na magkaon ka na naman maluto. So mga frozen food. Mapansit kanton ka na naman. So, process na. Yes, so iba ang buhay sa Metro Manila, Buda Digdi. So pirang taon na ini pigmamatikan sa imong tugang? Ano po, nung sabi niya daw, buminigla lang daw po siya ng January nung na-confine na po, duman. May Remy. stage 5 yes po, Kong. Igwa kitang pinag-operisir na serbisyo pag-abot sa mga dialysis patient. And sa sakuyang pagkaaram na sa imong tugang recipient kang Ako Bicol party list. Yaon ang satuyang coordinator dyan, si LV Sidenyo na naka-station sa Malasakit Center. So kung dahi pa man siya na-i-interview mo niyan, pigtatabangan ta na. Dati nang pigtatabangan kan Ako Bicol. Pero Remy and Joshua, just to inform you and napagulayan man ni Kong Saldi, na ansaro sa problema sa dialysis center sa BRTTH itong bako reliable na supply ki tubig. Tubig, yes. Hali kami duman kong pido, nakaulay mi din si Sir Peter and the rest kang staff na talagang piga problema ninda ang tubig ngunyan. Kasi sa piga action nanta na siya ngunyan, piga survey ta na, no? Para matawan ta sindang sang water system project ta na magkaigwang malinig
may filtration system, may solar powered. So buot sa biyon partner, ang ako Bicol, pigtawan tulos ini kasi, ni na partner, assessment. Aron kay itong pigpapaliwanag ni Kumpido and Kong Saldi, yan na dialysis machine, garo dai mo yan magagamit kung dai kaning malinig na tubig. Correct. Kasi iyan ang malaog sa sistema. So may machine. Oo, anong apo ditong itong machine bagang sa dayoto na ito ang nagtatao parang for the meantime, iyo ito ang sukid di baga partner. Iyo ito so, gabos na problemang yan na pigsasapar duman sa dialysis center, susolusyonan pa kan ako Bicol. Well, saro yan sa solusyon na nahiling ta ni Congressman Saldico. And in fact, kapag bisita ta duman to check the halfway house, ito ang saro sa rekomendasyon na kung saan mag-put up key water system solely to provide itong malinig na tubig duman sa dialysis center ita. So, pag-abot duman sa pangangaipukan sa imong tugang, aram ko na 3 times a week pinagda-dialysis sa imong tugang. So, serbisyo na available kang Action Co Center, as in kang ako Bicol Party List. Yaon si Miss LV Sidenio, ang samuyang coordinator na nakatutok duman sa Malasakit Center. Subot sa mga partner, padagos ang pag-asikaso kan ako Bicol sa pagpapadialysis kan sa iyang tugang na si Mark John Philip. So, pigpo-problema ni Mark Joshua para sa tugang niya, tinawan ng solusyon. Opo. Pero aside kayan dapat partner, ipagadit. Oo. Dayan dapat ipagadit. Pero aside kayan, aputunta si may Mark Joshua kung ano paan sa iyang kahagadan kay Congressman Saldi and kay Compido. Samantalahon muna. Dayaon ang duwang congressman kan ako Bicol Party List. Ano lang po, yung maanoan lang po yung pagpa-dialysis niya. Kahit talagang masustain. Ayan ang pag-sustainer kan pagpa-dialysis. Kasi sa STBs po, bigat po sa ano yan. So, ikuha na kita sa BRTTH, no? Si LV, mamaya, dapat ma-introduce na si LV, no? We have a help desk sa Malasakit Center. Kita mo nagpagibok itong Malasakit Center with Senator Bongo. Ako pa siya senador. We groundbreak that and sa inaugurate. So, sa pag-dialysis, di ka mag-edit, igwa kita ki programa for that. Then, nadaw ko kasubago garong nagpapaginubatan ba ka mo for the oxygen tank? Yan, upo ko. Okay. Duman pala niya pigbabakal. Pigbabakal. So, maybe bakalan mi kamo ki tangke. Tama ba 'yon? Pag may tangke ba dahil na mare-refill na lang. May tangke ka na. May tangke na. Ano lang po. Pigar kila, 'di ba? Pigar kila. So, pero yan so LPG baga, pag mabakal ka kay bagong kuan, dadarawon mo so bakante kung tapos papalitan naman. Yeah, pero nadaw ko sa imo is nag-aarkila pa kamo kitangke. So kung makabakal kita kitangke mas barato, makakatipid kita. Okay, so bakalan mi man ka ki tangke or manggurando kaya ang tangke para ko isikam mo na magbakal para at least nahadita na lang ninda so mga ibang pag-refill na lang medical expenses ito at least itong nagadugtong na buhay share tong iguana. Mark Joshua kung gura itong tangke kan oxygen nung nagwakal po sa Tusimba so mga atog lang po ini kataas mga nasa 7K yung tangke tapos yung mas mataas pa nasa 10K na po. Aso igwa ka ng tangke or ano man lang po pag binalik po ning ibabalik yung yung pera. Ang deposito na pigapon, may deposito. Actually kung duman sa tangke medyo day naman problema. So pang refill lang. Pang refill lang. Yeah. So de ko lang pwede ta paggamitin naman sa pang refill sa financial assistance ta. Pwede. Igwa kitang financial assistance pero di ko lang aram kung anong proseso kang mga requirements. Pero sa pag-refill boss kaya tabi i-charge duman sa financial assistance. So, dakulang pag-asa na naman ang binutasan kan sa tuyang duwang congressman para sa pamilya Llames. Ito ang pinaka-importante partner madudugtungan na naman ang bit-bit na pag-asa. Actually, partner, maliban duman sa asigurasyon ni Congressman Saldi and Congressman Pido duman sa dialysis, asigurasyon sa pang-refill. Garo nga may itatao na si kumunya na pang-refill importante ho na yan, partner. Tao ko siya may pang-refill na tulos ka mismo tulos, may pang-refill. May grocery kita? May grocery pa ikang uuli-uwan para sa iyong pamilya. Nanganing, may gatas, may biscuit, may bagas. Yan ay kumpleto partner. May mga dilata. Ito si LB. Puto patabi, Manay LB Susaro, Manay LB.
Kaya naman si LB siyang sa help desk Ayan, sa... si Manay LB Sidenio, siya Basta ang... kung tungkol sa dialysis, ang hanapon nila si Manay LB lang. LB. All BRTH. Aha, sabihin ng Gabos na concern. Siya ang front person duman, ang aanapon lang Kaya kan sa nga ni tuyang mga minsan, kababayan. pag nasabat mo si Manay LB duman sa BRTH, mapagkamalan mong iyon ang hospital director. Oo. Iba ang dating ni Ate LB. Alingon mo, pang congresswoman din. Ang sa iyang aura. Piga instruction na ng mga ka-aksyon ni Ma'am LB ang sa tuyang kung ano ang gigibuhon. Kliyente, ang sa tuyang bisita mo niyan, tanganing maaraman kung ano ang sa iyang gigibuhon. So agad yung taman ang mensahe ni Congressman Saldi para sa tuyang guest kay may pagirumdum Pamilya lang Llames. tukayo ha. Ito para sa oxygen itong tinausay mo kanduatang congressman ha. Bako ito sa impilay ha. Makayapit mo lang kung sa'yo dyan ha. Hindi naman po ako nagiinom. Kong, may mensahe pa ka mo, Kong? Yeah, Oo, kung ano po ang sa imong masasabi tabi Congressman sa Pamilya Llames. Well, sa kay Philip, no? Sa Indo, sa pamilya, and sana mapagaan rin sa indong buhay with and haloy na pa kita and for the assistant staff for sa dialysis, sa oxygen na medyo iwas na kita sa asin sa mga maaskad sa mga para yan hereditary ba yan ang nito or isa man siya na sa family sa pamilya nindo dakol na may aruga na hilang o siya lang po siya lang okay. So anyway, tama man si Joshua pag akong kita sa Manila paraspasan ang lakaw duman duble sa triple mamatakang amay ko sa pagbuhay-buhay sa probinsya mauli ka matanga na naman digdi naman talagang abo mo tulos maghiro garo abo mo naman masira mo ng buhay digdi sa probinsya mas healthy kita digdi less COVID less so lalo na sa inda duman sa Kamalig sa Kamalig sa Palanog okay karane sa cement planta sa planta po okay so anyway sana maghalawig ang mapakaray siya dahil pa man siya due for transplant si order candidate. Kung usually pag may for transplant yan. Pero stage 5 na. Stage 5 din. Ano na siya. So anyway, nadawag mga ka-action ang mensahe ni Congressman Saldi. Agadon taman ang mensahe kan Pamilya Llames para sa tuyang Congressman. Ano ang masasabi mo sa ayuda na pigtao ni Congressman ora mismo? Salamat po sa tabang na tinao po ni Kong ng Ako Bicol po sa pamilya na po. Makakatabang na po ini sa tugang ko sa parang makakagaan-gaan na po. So, mati niya partner ang tabang ang pagpadaba ni Congressman Saldi ni Kong Pido para sa Sainda. So, kung imbitaran tapuan sa tuyang mga kababayan kung paano ang mag-avail kan mga serbisyo na pigtatawag di sa Action Call Center asin kan tabang ora mismo. Para po sa gabos ng mga kababayan kong Bicolano, sa gabos po na nangaipo nin tabang, day po kamo mawaran nin pag-asa. Huli taunib na po ang Action Call Center asin ang Ako Bicol Party List na handa pong magtabang sa Indo. Magpadara lang nin mensahe sa samuyang Facebook page na Action Ko tanganing makaabot tulos sa samuya an sa Indong mga kahagadan. Nakulang salamat sa Indo Gabos. Yan, very simple. Very simple partner. Ang mensahe ni Congressman Duman sa mga gustong makakuha nintabang in makarani kay puhan lang magpaabot ning mensahe. Importante yan partner, ipaabot duman i-like nindan sa tuyang page. Importante yun yan tanganing an sa tuyang staff iba-validate partner an sa indang kahagadan. Klarado ang mandato or instruction ni Congressman Saldico and Congressman Pido sa mga staff kan Action Call Center na Ako Bicol na gabos na mga may katuyuhan, gabos na may mga kaagadan na nagduman sa Facebook page dapat masimbagan tulos, masikaso in matawan tulos ning giya kung ano ang proseso na dapat gibuhon. Correct ka dyan, partner. Pero mga ka-action, sa samuyang pagbuelta, kung tanda po nindo si Kaymor, saro po siya sa sinabangan ni Congressman Saldi, may kahagadan siya na makapagpasyar sa Misibis Bay Resort. Kaya, atyan, antabay ka mo mga ka-action, dalanon takon ang gusto mong sabihin, natupad na ang kanyang pangarap. Natupad na ito, partner. Dalanon takon, ano ang naging eksperyensya ni Raymer duman sa Misibis. Antabay ka mo, atyan, sa tuyang pagbalik mga ka-action, mabeltada pa ang tabang, ora mismo. Magkaburunyo,
magkasararo Bicol, pagtabang sa kapwa an mawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan, ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. sa tuyang papasyaran ang na mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, may kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdilan yan sa Action Ko Online TV page. Kampanahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan bikiinuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, igwa na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Dahil naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po di mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ta inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Samuya. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang Samuyang pasasalamat araw kayan ta nautog manggilayon sa Samuyang pangaturugan. Kay Goki so itong maray na inuman baga ng tubig. Ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa Samuya sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo Bicol, magkasararo Bicol, pagtabang sa kapwa an mawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa.
Magbabalik ang tabang ora mismo, mga kaaksyon sa puntong iniigwa kita kay dugang na bisita mo niya na pagkahapon, aramon ta kung ano ang sa iyang kahagadan kay Congressman Saldico asin kay Congressman Alfredo Garbin Jr. niya na pagkahapon. Maray na pagkahapon tabi, Nanay Sonia. Maray na hapon man po sa endo po, gabos. Apo. Nanay Sonia, yaon po, kampang tapong mo niyan, ang duwang congressman po, kan ako Bicol, pagkakataon po nindo na idulog po sa inda kung ano po ang sa imong kamauwatan. Nagkahagad po kayo kay tabang so aki ko medyo munyang kayang panambaga nakalaog kami sa pandemic gabos kita na iagi mi po siya duman sa private na hospital. Ang problema po kami kang bill. Dukolong po kayo so nag-aging. So nagbagyo tapos sa mga apo ko po dahil nakaano kang sa module. Di ko po siya na si kasong maray. Grabe ang maliban sa may pandemic kita medyo masakit ang buhay. Masakit ang buhay. Grabe pang nag-abot na gastusan. Nag-aral na alian po kay trabaho tapos ito po kaya ang aki ko nag-aki. Iyon lang ang nag-suporta sa Ayo ang nagbubuhay sa pamilya tapos nangaki pa. Nag-aki po siya tapos dahil may po aram na di pwede makalog sa duman sa ano yan? Para mo partner. Lying in na daing kompleto man na requirements. Lying in po talaga siya nag-aaki. Kaso so requirements na pighagad sa iyang ultrasound. Dahil niya po na gibo. Pinalos po siya duman. Kaya Kasuarin po nanay nag-aki ining sa imong aki po duman sa private hospital. September 9 po. September 9 last year. 2020. Nag-agi lang po duman nakatulo naman po ko siya kay hospital na pigdumanan po pagpaali duman sa lying in. Di po siya pighak ako, taparano na daw po. Nag-isip na lang na mag-uli, nag-agi da duman sa may sa may hospital na private. Duman na lang po. So, duman siya inabutan. Puun kan September? Hanggang puun kan September, ano po, duman? hay na po mo niyan, so aki mo buda, so aki kan, so apo mo po? Nasa hospital pa po. So buot sabihon, di ipagpapaluwas, hulit na igwapa ni bayadan sa ospital. Bayadan po. Klarohon ko lang pa na, puun kan September 2020. So, Di mi po masyado ka inaasikaso minsan po kung mapaatoy kaming kaonon. Di mi po na gigibo. So mga nurse po nagpaka. So buot sabihon po, so aki, so apo mo po hanggang sa ngunyan, yaon pa po sa pribadong ospital na yan. Opo. Okay. Dahil nakakaluwas partner, yaon su ina, yaon su makuapo ni Manay. So bill lang kaya. Pira na po inantusan ang bill as of this time? Nasa 100 plus po na bill. Medyo 5 bulan na partner. Sobra partner. Anong na bulan, ano? So yaon po digdi si Congressman Saldi asin si Congressman Pido, Kong Pido na Kong Saldi na dang tapuan na katuyuhan po ni Ma'am Sonia. Ano po ang pwede tapong maitabang kay Ma'am Sonia? Alam mo, Kong Saldi, Remy and Joshua, aloy na ining nakaabot sa satuyang kaaraman sa Ako Bicol Party List. In fact, sa tuyang mga staff, si LB, si Jody, padagos naman na naghihiro asin nakipag-koordinar sa hospital. Ini sarong case na masasabi tanggarin na-detain baga. Kumbaga, naging hostage. Bawal baga tabi Congressman Kong Pido na mag-hold ng sarong pasyente. Kumbaga, partner, yan ang sitwasyon na bueno, taday ka pang pambayad, dahi ka pwede magluwas. Yeah, it's a clear case of detention sa sarong mag-ina na kung sa'yo pinagbabawal ko takan Republic Act 9439 na kung sa'yo na pinagsasabi duman na ang sarong pasyente maski ano pa man ang sa iyang kamugtakan sa buhay, mayaman o pobre, kung daining pambayad o di kaya bayadan so sa iyang hospital bill, maging partial man o kabilugan, daing diretsos ang sarong hospital na mag-hold kay itong pasyenteng ito. In fact, dapat tawan nga ni medical certificate. Alagad, may obligasyon manggiraray sa pasyente o pamilya kan sa iyang pasyente na magbayad kay itong hospital bills na ito. Pero dahil nung kananggad, i-detain so pasyenteng ito. So dahil nanggad pwede kung yan na kondisyon na habang dahil kang pambayad, digdi ka sana. Parehas man iyan kung pido kang alimbawa si pasyente maluog pa sana pigahagada ng deposit. So parehas iyan na dahil dapat mag-hold din pasyente na maluwas na. Well, tama. So pag-agad ki deposit as in pag-detain
pareho pinagbabawal kang batas. Nobody can reject a Correct, patient and at opo. the same time can detain the same sa rason na di nakapagbayad. May exception lang dyan, Tabi. Remy, as in Joshua, itong nag-avail ka ki private rooms sa private hospital. Kasi pag sinabi mong nag-avail ka ng private rooms, Gusto may sabihin, kakayanan may ka. kapasidad ka. Oo, na magbayad. Tama. But those who have availed of the ward, ang solusyon kaan sa batas kang pinagsasabi naman sa Republic Act 9439 na sa paagi kisarong promissory note, as in kung igwaman ni co-maker o ito magagarantiya, pwede na makaluwas sinda. As in, pwede sinda i-deny kay ano man na medical certificate, kung may nagadan man na pasyente, death certificate. So, sa kasong ini kong ni Manay Sonia, papaalalayan tayo ini sa mga staff kan Ako Bicol and kan Action Center. Well, may coordination na Tabi, Okay, Joshua so and yun, Remy. partner. And nagtatabang man sa tuya digdian DSWD para mas makaluwas na sinda dahil kung mahiling mo man talaga ang kamugtaka na 6 to 7 months. Nawaran ng trabaho ko. And at the Tapos same time, yung iyaon sa loob ng Yung pala hospital. ito ang nagbubuo, nagkataon sa Breadwinner. sustento. I mean, itong breadwinner kan pamilya, nanganing makasustainer man sindakan sa indang So, pamumuhay. maliban duman sa pigsabi ni Kong Pido na pag-alalay kan mga staff kan Ako Bicol and kan Action Center para duman sa proseso na makapag-promissory note o makapag-garantiya. Kung ano po ang ibatang pwedeng asistensya na maitaw sa pamilya niya? Well, yung kan naisiya ko ni kaman kaso hapon na may problema, no. Nagapod kita sa Manila para sa Office of the President kung paano matabangan si may instruction digdi tulos kay Director Garcia na tabangan po kamo nanay na so kay puhan talang magkaigwa kooperasyon kasi sabi kang staff mi na so sa documents na so tabangan mi po kamo kung paano ta ma-realize so kung minsan we have difficulty kahit maski sa compliance mo siyempre nag-iingat man sa tuyang mga agency kung kumpleto ang papel. Kung kumpleto ma-audit man madi-disallow man sinda malalag man sa alanganin. Balag ning alanganin, so, tabangan mi nila kamo kung paano ta may paitama in accordance sa specification. Eksaktong-eksakto so inisip mo. Kan ilinaag mo ining programang ini and Action Co Center, maliban duman sa mga staff kan Ako Bicol. Saro yan sa mga gusto mo talagang solusyonan. Kamay mga taong, sabi ni Kong Saldi, so, the man partner na nakakaharang, as in nadidipisilan kan mga requisitos, procedure. Or maluya sa pag-asikaso kan mga. May mga taong ilinaag si Congressman Saldi ko para mag-alalay. Yan. Ini ang Action Co Center partner na maalalay sa tuyong mga kababayan na medyo nadidipisilan, as in kulang ang kaaraman kung ano ang mga pigo-presir kan sa tuyang gobyerno. Then, ang sabi man nga ni kan sa tuyang, nagadanta si Senator Bongo na anything, medyo nagsobra ata kita sa 150. So, anything above, pwede nindang shoulder on. So, sobra duman. And kung ano pa. So, pero man-negotiate man kita man sa hospital. Baka makakagad kasi medyo talagang may patarabang-tabang. Kumbaga ibang sitwasyon man ini ko. Ang importante partner, na ipag-urulay tangunyan kung ano ang kahagadan ni Nanay Sonia, nasimbagan man kan sa tuyang duwang congressman. And day kamagadit Manay Sonia, yaon si Congressman Pido and Congressman Saldi ko digdi sa Ako Bicol Party List and Action Co Center na handang dumamay, handang umalalay sa Pirmi po yan. Message mo po, tabi Nanay Sonia sa tuyang duwang congressman na ikapo tinawan kanina, pag-asa na makakaluwas po kamo sa tabang po kan Action Co Center, kan Ako Bicol, as in kan programang tabang ora mismo. Ang dako lang pong pasalamat ko da dahil may napaarong ko anong may gibo maringan po tayaon po ang salamat. Okay, so medyo partner na papaluwa si Nanay Sonia. Kasubago pa yan, partner. Kasi nagkakiguning solusyon, partner, alawig na panahon, 8 months, amakon mo, September pa last year, pag-iisip na kung paano sila makaluwas. Kumbaga, aron kan mga nang pigsasabi ta, pasan ni Manay Sonia ang daigdig. Pero kunyan, may pag-asa siya na maresolbiran ang problema katuwang partner ang duwatang congressman na magsolusyon kung ano man na problema kan sa tuyang mga kababayang Bicolano. And siyempre, partner, pasalamatan taan sa tuyang duwang congressman na nakasabay ta mismo din sa programa. Salamat Congressman Saldi, as in Congressman Pido, sa perming pag-alalay sa tuyang mga kababayang Bicolano na igwaning pasan sa buhay na problema. Bakulang pagtabang and pag-alalay, kundi may kaugmahan na daradara sa mga kababayan tang Bicolano. Yan ang patunay, partner, na ining mga representante takan Ako Bicol na mamatian ang tunay na sitwasyon kan mga kapwa ninda Bicolano
pati, partner. Lalo na ang mga taong nangangaipon. Alright, maraming Taman salamat ko. sigurong grocery si Uy, Manay, ha? yugon Yan, mo may yan. grocery items din. Dahil pa naka-ready kasi wala sa schedule biglaan, mapa-grocery kita. Ayan, dako lang yugon mo bagay yan. iyan, nakangirit si nanay kasi importante yung partner, ang pagkabuhay, So ang bago pagkakan ka mag-uli manay, ready na duman sa luwas, Ayan. madara mo na. Ang importante, action ko, ora mismo partner, may uuli si nanay na grocery, nakasmile si nanay. Mga ka-action, nagirumduman tabi nindo si Raymel, siya saro sa mga tinabangan ni Congressman Saldi, tinauan ni na pagkakataon na makapasyar tabi. Ang kahagadan ni Raymer na makapasyar, nautob iyan. Kaya ka nakaaging semana, nagpasiring kita sa Misibis Bay Resort para ipasyar si Kmar asinan sa iyang mga kabarkada. Dalanong tatabi ni mga ka-action. Amay kan Sabado, sibot na ang team kantabang ora mismo. Bako para sa sarong episode shoot, kundi para tabangan ma-realisar ang simpleng kahagadan ni Raymel na makapasyar kay ibaan sa iyang mga barkada. Destination Me and Misibis Bay Resort sa Bakakay, Albay. 40 minutos hali sa kasentruhan kan Banwaan, naabot Mi and Resort. Halawig na biyahe man, di inawara ang excitement kan grupo. Pag-abot sa resort, mabubuot na staff ang nagsabat sa muya. Kaipuhan sa nang magsunod sa health protocol, as in ready na ang grupo para mag-enjoy. Siyempre, dahil pwede mawaraan masisiram na pagkakan. Pagkatapos magkakan, handaan ang grupo ma-experience an man iba-ibang pwedeng gibuon sa Misibis. Siring nin kayaking as in stand-up paddle. Raymel, ano experience na uni na sa imong pigmamaot, sa imong pangaturugan, na at least makapasyar ka man. So, ano ang pagmati? Kakaiba po na parang di mapaliwanag. So parang di ko alam kung katurugan lang, pero matan talaga pala na nangyari. Parang di ko ma-expect na nangyari na. So, dreams ko sa buong buhay ko, parang maski papaon, maski sa sarong dreams ko may natupad. So, parang di ko akalain na grabing blessing na nagabot sa akin na. Nagkaigwaman in pagkakataon si Raymel makaulay si Congressman Saldico para personal na magpasalamat sa mga naitabang sa Iyakan Action Cost Center. Natupad pangarap ko dahil salamat po talaga. Tapos po sa ako Bicol, tapos sa Tabang, ora mismo, tapos din po sa mga staff po na nagdara po sa akin. Salamat po sa inyo, Gabo. Mabalos po sa inyo. Lalo na po sa inyo. Dahil ko po talaga malilikman. Napaka-bless ko po na naligidan ko ika. Salamat po. Welcome. Talagang it's a kaugmahan na nakapugma kami sa Bicol, sa Tabang Ora mismo na nagigibo mi ang trabaho mi. And kay Lord man natatawan na nagigibo ang samuyan. Swerte na kaya kami na mungtak dito. Hapon na kan mag-check out ang grupo. Alagad antes mag-uli, pinagmarhay kan grupo na mag-agi sa chapel kan Misibis para makapagpangaji asin magpasalamat. Pasasalamat sa bagong paglaom, sa mga biyaya asin sa pagkakataon na maging inspirasyon man sa iba. Nahiling ta, nadalan ta, ang naging eksperyensya ni Raymel asin sa iyang mga kabarkada, labian kaugmahan partner. Kaya nga pati ako naka-smile, naling mo ito pagbalikan, tutok sa tuya kang kamera, hagip na ka-smile ako. Partner, paano sabi ni Raymel, saro lang ang kahagadan niya, itong magkaigo siya nin wheelchair, pero duwada ang pangarap niya ang natupad ni Congressman Saldi. Kumbaga, iyan ang patunay partner na sukahagadan ni Raymel, digdi sa programa, na magkaigwa ni wheelchair and makapamasyar siya. So pangarap niyang ikaduwa na makapagpasyar, partner, Misibis Bay pa. And napapa-smile ako kasi nahiling ko sa kaugmahan kang tawong may hinagad kay Congressman Saldi ko na natupad. Correct, partner. Ang sa iya pang mga kabarkada, super nag-enjoy. Bakulang pating basta-basta natupad, kundi ura mismo. Yes. Nag-enjoy sinda sa mga amenities, mga services na pig-offer kan Misibis Bay Resort. Importante po nito, partner. Sa pinakamagayon na resort sa Pilipinas. Correct. Ang napasira ni Raymel. Oo, sabi nga ni Raymel,
kung bako dahil kay Congressman Saldi, never niyang ma-experience na makapasiring sa Miss Ibis. Sa sobrang kaugmaan ta partner, pati ang pangaran ni Remil Saka, kung minsan nasa sala na kita. So yun kaya mga ka-action gamer, di ba? Tapos pig-correcta ta, Remil Maski partner. ano pang pangaran niya, Basta siya iyan partner. Remil o Kimer, ang importante, happy siya. Happy siya. Yung man ito ang pinaka-obreto kan programang ini partner. An makapagpaugma kita kan sa tuyang mga kababayan. And may mga instruction ka pa partner kung paano mas mapaugma pa ni batang mga kababayan. Importantehon mga ka-aksyon, aside kan pagtabang, ang programang tabang ora mismo, igwa pa kita nin dapat na mga pagpaugma. Kay puhan Day nauubusan. Day nauubusan partner. Pagtabang, habang tumatagal, nagdadakul. Yes, ang kaya may bago na naman kitang mechanics partner. Sige. An ipapanaot ang tablet. Sige, paliwanagi daw ako partner and mga kababayan tang Bicolano patungkol diyan sa tablet na pigsasabi mo. Ayan, para sa mga mauutabi na mga estudyante na magana nin tablet, kinakaipuhan nindong i-like ang samuyang official Facebook page, and of course, kinakaipuhan nindong i-share ang sa tuyang programa ngunya na pagkaaldaw. Kaipuhan nindong i-share, kinakaipuhan tulo na kabarkada o kaklase. Dapat nag-eskwela partner, estudyante dapat. Gusto mong sabihin, mga estudyante ang makikinabang. Siyempre, tablet ini partner sa na magagamit ninda sa indang pag-online class. May pangangaipo ka iyan na maray. Correct. Kinakaipuhan and partner mga mga estudyante. Sa laog kan, anong na probinsya kan Bicol, pwede dyan. Pwede partner. Basta, mag-share. Mag-share. Makakagbalik ka lang kung mag-share ka, pero dapat partner, sutulong mong kabarkada na estudyante man, mag-share man. Mag-share man. So kumbaga, nag-share na ako. Dapat igwa pa akong tulong barkada na mag-share man. Mag-share ka. Para iyon na ito ang pinaka-ticket ko. Maging balido tabi ang sa indong entry. So kaipuhan indong mag-comment sa nasa samuyang episode gunyan kung tano ka mo dapat na matauan in tablet ang hali balita kay ko, partner, Congressman Saldico. dakul-dakul na tablet yan. Kinakaipuhan palang partner, alimbawa ka nag-share, matag ka lang ng tulumong kabarkadang estudyante. Pag siner ko, halimbawa, siner ko na, halimbawa estudyante, itatag ko so padiyong ko, so madiyong ko. Pero estudyante dapat. Tapos susaro ko pang barkada. So teacher day, pwede. Dahil ko naman siya estudyante. Pero partner, automatic yan. Pag ako tinag mo, ako man, gusto ko man manggana. Kaya automatic, ma-share ako, matag man ako. Sa madaling sabi, sige sa nang yes, tag sa nakitang tag. Tayo man talaga ang ubeto. Sirik man, kinakaipuhan man indong mag-subscribe kan sa muyang YouTube channel, An Action Co Center. Paano man indo kami mailing kung day ka mo dyan mag-subscribe? Correct. May Facebook kita, kinakaipuhan indang mag-like, kinakaipuhan man mag-subscribe sa satuyang official YouTube channel. Ayan, maliwanag, klarado po ang mga paliwanag ni Partner Remy kung paano po makakuakan mga sorpresang yan na tablet para sa mga estudyanteng Bicolano sa Bilog na Kabikulan. Yan. Kaya dyan na mga ka-aksyon, nagtatapos ang satuyang programa ngunyan na pagkahapon. Nadadadalan po kami asin madadangog man kita. Apadagos kita partner nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi asin 88.7 Radyo Oragon Biraca Tanduanes. Kami ang sa idong nakairiba, ding iba, Remy Araneta Mindones, ang mga Salvador kan Bicolandia. Saro na naman na makabuluhan na programa ngunyan na pagkahapon ang satuyang nadara sa mga kababayan tang Bicolano. Ako man po sa indong lingkod, ang Mr. Siramkan Bicol, Joshua Martinez Jr. Maray na pagkahapon, asin salamat. God bless Bicolandia.